Oes na ddigon o gyfleoedd i siarad Cymraeg tu allan i'r ysgol? Wel na. Yn ôl ateb disgyblion Ysgol Gyfun Cwm Rhondda. Tu fas i'r ysgol, dwi'n meddwl bod does dim llawer o gwbl. Os ni'n meddwl am dinasoedd enfawr fel Caerdydd neu Abertawe, a falle mae gyda nhw mwy o cyfleoedd. Fi'n credu mae yna prinder pethau Gymraeg yn y gyfryngau a just yn gymdeithasol hefyd. Ac mae Pwyllgor y Gymraeg Senedd Cymru, sef grŵp o wleidyddion ar bolisïau Cymraeg y Llywodraeth yn cytuno ar disgyblion. Mae nhw am weld mwy o gyfleoedd i bobl siarad Cymraeg tu fas i'r ystafell ddosbarth. Daeth yr Eisteddfod Genedlaethol i Rhondda Cynon Taf yn 2024, ac mae'r disgyblion yn dweud eu bod wedi helpu pobl defnyddio'r Gymraeg mewn ffordd fwy creadigol. Roedd e'n teimlo fel roedd e yn catref ni, oedd yn neis. Fi'n credu oedd hynna wir i bawb creadigol, bod yn greadigol a bod yn garedig hefyd. Mae Llywodraeth Cymru eisiau i fwy o bobl siarad Cymraeg yn y dyfodol. Maen nhw'n gobeithio cyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050 drwy greu mwy o gyfleoedd i blant a phobl ifanc ddefnyddio'r Gymraeg. Ond beth hoffer disgyblion weld nesaf? Mwy o clybiau chwaraeon, fi'n meddwl, yn y cyfrwng Cymraeg, bydd hwnna'n annog mwy o pobl hefyd. Bydd hoff gen i gweld mwy o fel bandiau Cymraeg yn dod i'r ardal. Mwy o gyfleoedd fel apprenticeiaeth, efallai, jyst mwy o gyfleoedd gwaith. Mae'r Gymraeg yn fyw, ond mae'r daith i greu mwy o gyfleoedd i siarad hi yn parhau. Falle eich bod chi wedi clywed am yr eirth wen sy'n byw yn yr Arctig. Nawr mae Sioe newydd yn dilyn hanes un arthwen o'r enw Gwen, sy'n deffro o'r gap ia wedi toddi, gan oedd y filltiroedd i ffwrdd o'i theulu. A'r actores Isabella sy'n chwarae cymeriad Gwen. Yn y sioe ni'n weld Gwen mynd ar antur enfawr, ble mae hi'n dysgu lot am bytu'r byd a hefyd am ei hunain. Fi wedi bod yn mwynhau gymaint, ni wedi bod yn chwerthin gymaint bob dydd. Mae'n lot o hwyl a fi jyst yn gobeithio bydd y plant yn joio cystala ni wedi. Mai drama yw'r sioe, mae'n wir bod eirth wen mewn perygl achos newid hinsawdd. Mae cynhesu byd eang yn achosi'r ia yn yr Arctig i doddi a does dim lle gyda nhw i fyw. Mae gwyddonwyr yn meddwl y gall tua 2 dreian o eirth wen ddiflannu erbyn y flwyddyn 2050. Mae'r criw yn meddwl i fod yn bwysig i bawb ddysgu am newid hinsawdd. Dwi'n meddwl mae'n rili bwysig, os o'n i wedi caru sioe fel hwn pan o'n i'n blant. Bydd yn sioe gwych ar gyfer pob un oedran a hefyd ar gyfer pob un lefel o Gymraeg. Dwi'n meddwl fod o'n rili bwysig bod y themau o newid hinsawdd yn cael ei ddysgu i plant a phobl ifanc, achos bod e'n rhywbeth sydd yn mynd i fod yn rhan o'i bywydau nhw, a mae eisiau y geirfa y iaith iddyn nhw i allu i siarad amdano fe. Os oes awydd gyda chi fynd ar daith i'r Arctig, bydd y sioe yn teithio o gwmpas De Cymru dros yr hanner tymor a'r Pasg.